L'amour, c'est un mot verbal qui fait l'action. L'amour, c'est un mot verbal qui fait l'action. J'avais commis l'erreur d'être amoureux avant l'âge donné, sans se rendre compte que chaque chose a un temps donné. J'étais perdu d'être interpellé que celle qui méritait mon cœur et le t'ai aimé ailleurs. Quand je lisais le message de séparation, m'avait fait tourner le cerveau et je t'ai ramassé par le vent. Du coup, ça m'avait interpellé l'histoire de Lucky Jib. Lucky Jib qui disait que les belles femmes sont toujours un jouet pour les autres hommes. Qu'elles se croient belles, qu'elles peuvent finir avec tous les hommes. C'était là que j'avais pris qu'il n'y a pas un espoir en amour. Tous nous sommes des amateurs. Mieux de commencer en bas et non commencer en haut. Comme qui disait Socrate, l'amour c'est la sagesse de la philosophie. On peut te compter parmi les sages, mais ta manière de vivre n'est pas sage. N'oubliez pas ce que vous avez dit et ce que vous avez fait, mais n'oubliez jamais ce que vous avez l'air ressenti. Alors, en forçant d'être trop gentil, un jour les autres te finissant vous rendre méchant. As-tu déjà vu la colère traînant en espace? Non, faut être un esprit pour l'avoir ou appeler diable. La vie c'est un choix. Je n'ai pas encore vu quelqu'un faire le choix depuis son enfance pour le pays habituel ou la famille de son être. Si c'est le cas, mieux de me retourner dans le ventre de ma mère pour que je fasse mon choix. Exact. Mais cela ne se fera jamais pour une action exacte. Pensez-vous à comprendre le tournure de la vie? Ce qui te crée en ta présence te nuit à ton absence. Il existe aucun travail minable en Dieu, ce qui est minable. C'est le jugement de ceux qui te croient supérieur. On peut trouver l'inférieur. La vie, c'est pas ce que tu crois, qu'il y a l'égalité. Morgan Christ, le savoir-vivre de jeûne. Alves King, le suprême.